Halina at magbasa. Tanggalin ang sound sa pagsubok sa pagbabasa. Tayo ay nasa aralin. A. Ba. Ka. Abaka. A. Ba. Ka. Da. Abakada. A. Ka. La. Akala. A. La. Ga. Alaga. Ba. A. La. Bahala. Da. La. Ga. Dalaga. Ba. Ra. Ha. Barahan. Ka. La. Ba. Sa. Kalabasa. Ga. Ra. Pa. Garapa. La. Ba. Da. Labada.